200. مكان مال البحر. هنا يعني اعتقد. طريق طويل اذاكه. اها خوش حكي. اذن هناك. It's bullshit. Who cares? Do you even think of apologizing? Wasting my time. The traffic is terrible today. Whatever. Hey there. Hola. Bessie, تمزيرة لوز. Tore our family apart. It ain't here no more. I moved it. You fuckers will never find it. يعني بعد clues ثاني. This has been moved. Find and visit the remaining clues to reveal the location of the treasure. عندي مكان clues هنا وهنا clue أكثر من مكان. الصراحة أنا وحش هذا أقرب واحد بيهن. I don't like the way you looking at me. I just want that smile in the early sun. If I can have it to myself, then life's no fun. I'd rather be with you, yeah. Yeah, I... كيف هذا؟ جثة. Must be flying awful slow sometimes, baby. طب shovel، كرك. بقى ثلاث، عيد الضفة الثانية. Okay، شنو الصوت هذا؟ Okay، مسدس، كاتم مسدس. محفظة مال المسدس. بعد وين نروح؟ اسمه هذا كنز. تقاتلوا شنو؟ كتل ذاك النوب، قاعد شوية استرخى، النوب قاتلوا عن الكنز. هاي يمكن قاعد يدفن الكنز وجا هذا قتله، واحد قتل الثاني. Wow، magnum ذهب. مش عندكم؟